Adeso dovrei andare. Mi hanno dito. Eccolo qua. Live. Sì. Perfeto. Ma no semo nialtri questi, vecio. No. Allora, eccoci qua. Ah, ma mi ero mica collegato. Sì, no ghe n'è ancora nisun, quindi va ben, scusa, aspettiamo un attimo. Scaldiamoci un po' l'ugola. E comunque, voto che partimo? Con che canson voto che partimo? Una... Femo una, no un pezo fortisimo, disemo, dai. Magari... Ma te si tuti fortisimi. Metite pi dentro, insoma, così. Eccoci qua. Mauro xe pien, ma questo xe un cavalo de bataglia. Sì, xe vero, tuti forti. Provemo questa nova, magari. Dai, provemo. Femo, femo, toca. Me disi, però mancaria un tocheto ancora. Vabè, magari, te digo, vabè, magari parto mi col nai na na na, dopo. Vabè, intanto che xe un spetatore, vabè. Un publico. Speta, speta, speta. A meno che me zio Moreno no me daga e ciavi, ma faremo chi? Poi sera tuto el bar. A meno che no me vien scagoton e me a fago doso, mi te rabalto come scoase verdi. So za cargo fa un ovo, moro ruto. Cusì la ora de guaiar sarà un ruio. Nai na na na, voda da bere. Nai na na na, impina el bicere. Voria strinzare la fiasca, la fiasca soto el braso e basarte, basarte come un goto. Voria posederte sora el banco de l'ostaria con fià de vin, tocai de l'osteria de Mario. Te me disi dai, ma me ghe vol un momento. Voria farlo co sentimento, ma so coto. Me go da riciapare con Biancheto. Me bevo un soave opure un spriseto. Ehi! Nai na na na, voda da bere. Nai na na na, impina el bicere. N'altra volta. Nai na na na, voda da bere. Nai na na na, impina el bicere. Yes! E vai, intro. Ciao Erika, nostra grandissima fan che ne... Eccoci qua, Erika. Come ogni... No, xe vero, eh. No, xe vero, no xe vero. No come ogni, ma ogni tanto ghe semo, eco. E ora intanto semo drio fare un po' de canzoni che riproporremo nei nostri live, queste, scrito LAV, quest'estate, adeso ve go meso anche un reel sta stimana dove che ghe xe tute e date che par adeso ghemo, insoma, che, insoma, no xe che sia tante, però xe bone. 30 maggio, dove, Mario? E Artuso Farm a Carainati, Treviso. Carainati, xe visin Castelfranco, xe comunque che parti lì, Resana, Castelfranco, che parti lì. Dopo, vabè, 1° giugno che xe na festa privata, e el 12 giugno che xe al microbirrificio Zuppa di Sasso a Motta di Livenza, in provincia de Treviso. 4 luglio al Balutin a Corbola, che xe Corbola, provincia di Rovigo, che xe na bela situazione, su le rive del fiume. Esato. Anche a zupa di saso, certo no la go mai saià, però, zupa de saso. Insoma, se i ga intitolà na bireria, sarà bona. No, più che altro xe un microbirificio, mi spero che porsion però sia che no ghe sia dei microbire, vojo dire. Che bire sia maxi. Poi, come un nostro conoscente, scusa Mario, che vol sempre bevere na bira picolisima, sì. Na microbira, na microbira. Sì, sì. Poi, 11 luglio, il Borgo Montebello, a Montebello Vicentino. E poi, 25 luglio, Molo 517 a Schio, a Vicenza. Quindi per adeso gavemo queste. Beh, quindi gavì ocasion in tuto el Veneto par vegnerne. Erika dixe: "Quando vedo la vostra live YouTube, per me inizia bene la serata." Vabè, ma anche noialtri quando lexemo el to comento, taca ben, taca ben la serata. Erika, che ne segue sempre, grande. Dai, femo questa, femo un'altra, un'altra, disemo, un gran... Tanta roba. Sì. Sopratuto de chi ga visù, chi, insoma, chi o ga avù. E ora fame provare. Aspeta. Speta un atimo, speta un atimo, speta un atimo. Ghe xe qualche problema, qualche problema tecnico. Fioi, in direta, ghe xe qualche interferensa e quindi... No, iera giusto, parché, beh, bisogna cantarla ben questa, bisogna cantarla ben. Alora, speta. Ok, a ghemo. One, two, three and four. 20 euro par ndare fin là, tra la piova e el paltar, col me motorin. 10 giorni pasà me saia, su le chat de WhatsApp, sperando de far ben. Sento su el motorin che fago el pien, parché sento che so in cavario fa un tren. Ghe mando el fogo, a me manda posision. Ma quando so quasi rivà, me manda un mesajo su WhatsApp pa dirme che a xe in ceso sera. One, two, three. So qua col garei e go finì i schei, come faso tornar? So ciamà i putei, i riva col Fiorino, buta su el garei. E el giorno dopo a dixe: "So in camera da leto, so chi che te speto, dai che quel motorin." Go na voia che no a xe gnanca a mia, anche se lampegia spia, mi a parto su. Ciapo su el motorin che fago el pien, parché sento che so in cavario fa un tren. Me mando el fogo, a me manda posision. Ma quando so quasi rivà, me manda un mesajo su WhatsApp pa dirme che a xe rivà. Me vien da biastemar. One. mai putei. I riva col fiorino, butà su e garei. Ancora! So qua col garei e go finìo i schei, come faso tornà? Go ciamà i putei, i riva col fiorino, i riva col fiorino, butà su el garei. Yes. Una storia strapalacrime, una storia strapastorie. Par fortuna che ghe xera i motorini de chea fatura, ciao, garei, che te portava senpre casa, beh, ormai. No come deso, pien de eletronica, pien de robe, se capise pì gnente, se spaca tuto, no se capise pì gnente. Bene, bene, bene. Dai, femo Spacacuore. Ok. In tratoria, pensa che ndemo a cambià i champagne, che go el Ferrari parchejà. Eco un altro dei me debiti, basta coi me amici al bar. I xe solo quatro ebeti, da ogi tuto xe cambià, xe cambià. Ghe conto na busia, che so pien de proprietà, che go fato el pornostar, e che i mi xe do medici, mi spero che credarà. E cagate so za 16, ma quante robe go inventà, inventà. Ma quando a monta su, la taca porchesare, parché so col motore, pugni, sciafe, che dolore. Ghe go prenotà par du, dai, ndemo che go fame, ma ormai ga cambià umore, pugni, sciafe, poi me asalì. Me mare me o diseva: "Trovate una divorsià, beh, che no a vol el Mercedes Benz, che ghe basta a Fiat 16 o al masimo un bel John Deere, beh, anca del 2012." Da ogi tuto xe cambià, xe cambià. Ma quando a monta su, la taca porchesare, parché so col motore, pugni, sciafe, che dolore. Ghe go prenotà par du, dai, ndemo che go fame, ma ormai ga cambià umore, pugni, sciafe, po me asalì. Ancora, cinque, four. Ma quando a monta su, la taca porchesare, parché so col motore, pugni, sciafe, che dolore. Ghe go prenotà par du, dai, ndemo che go fame, ma ormai ga cambià umore, pugni, sciafe, po me asalì. Yes. Altra storia tristisima. Esato. Devo dire, stasera dobbiamo fare. Di dove siete? Provincia di Venezia. Non so se si sente. Allora. Beh, questa, dai, femo questa. Allora, bella allegra. Oi, oi, oi! Speta. One. Sì, però. Dai, femo questa qua, invece, un clasicon. Sa dito. Alora. Clasicon parché xe sempre quela situasion. Do schei mi no i go mai vu, prestame qua na banconota, un tramesin co un fià de ton e anca pan cuo, a tegno bota. Do schei mi no i go mai vu, prestame qua na banconota, un tramesin co un fià de ton e anca pan cuo, a tegno bota. Merlot, salum, ma 1 euro mai vu. Sì, però na bira costa manco de a benzina. Pension no a go, no go gnanca pi un caso pa ndar lì a torme el vin. E ora chiedo al me vicin: presta, presta, prestame do schei, prestame do schei, che go la pe coi putei, coti e rosti, carghi de vinei, e a voia go, ma no go schei. Presta, presta, prestame do schei, prestame do schei, che me grato i zebedei, a far fadiga no ce la farei. Dai, parente, so do schei. Biron, cicon, me magno fià de ton, che me so magnà lo stipendio ae machinete. Panson col camion, e el me varda, e el me dà quatro Bounty e un Kinder Pinguì. Va laorare, Pelegrin. Presta, presta, prestame do schei, prestame do schei, che go la pe coi putei, coti e rosti, carghi de vinei, e a voia go, ma no go schei. Presta, presta, prestame do schei, prestame do schei, che me grato i zebedei, a far fadiga no ce la farei. Dai, parente, so do schei. Do schei mi no go mai vu, prestame qua na banconota, un tramesin co un fià de ton e anca pan cuo, a tegno bota. Yes! Questa è ottima, ottima. Tutte queste canzoni che stiamo facendo, perlomeno la maggior parte, oltre a venirle a sentire dal vivo e alle nostre serate, che adeso ripetemo un'altra volta, vero Alessandro? Che adeso ripetemo un'altra volta, dove che femo, e le trovate anche sul nostro canale, sul nostro canale di YouTube. Esatto, canale YouTube, sia le cover, le parodie, che i pezzi nostri inediti. I pezzi nostri. Per ascoltarveli quando che voì, dove che voì. Certo, gavì da esser dotati de un dispositivo, ve lo digo, co sta tecnologia ormai no se capise pi gnente. Esatto. Beh, questa, per esempio, Putea, per esempio, Pedalò, che gavemo fato qui a Radio Foro, per esempio, ma femo Putea, un bel Putea, femo Putea, eh? Spettacolare. Questo qua è un pezzo nostro che adesso anderemo ad eseguire. Ed Alessandro me farà il piacere adesso de... Speta, parché qua, sicome bisogna attrezzarse, me farà il piacere de andare su e zo co la cosa, quando che xe. Mama mia, grasa. Adeso mia mola su tuta che roba lì, Mario, lasa stare, lasa stare. Vado a dormire e guarderò ogni live che farete. Grande Elena, salutami tutta la classe. Comunque non ti preoccupare perché... E salutami Francesco. Ah, scusa. Bravo, va in leto che xe tardi, in effetti. Comunque dopo si può vedere la diretta anche in differita, perché verrà caricata qua su YouTube. Bene. Bene, sti bravi tosati che va in leto presto, che ora xe? Ai 10 se va in leto, secondo me ai 10 se va in leto, così se fa. Seconda media. E se invese semo a quarta media, cosa femo, Alessandro? Ah, se va in leto dopo me. Esato. putea, partir me faria a pie tuta la Romea, da Sotomarina ad Eraclea, oh, oh. E ndemo deso in Camporea, te ilumini a note, te fè ciaro fa na stea, te compraria na casa in Albarè, oh, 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 parché me so inamorà. Pena te go visto al bancon del bar, ti tuto in tiro e mi moio negà, pa e bire de l'Eurospin, ti in privé con quea da mia. Ti dai campi, mi dal centro, centro, ti te parli in italian, mi in dialeto, scempio. Divento mato co rivasti qua in botona fialmente, duri come el cemento, e mi co a camisa macia. Ti ga na laurea de Bocconi, mi rancuro su meoni, co sti lavori con Landini, ti te ga na Lamborghini. Per parlar con ti me iscrivo a un corso de bon ton. Scusa, sai se parlo solo de soia e formenton. Go un programa pa stasera, te porto via. Ndemo magnare da Cerano in tratoria. Soto e onge go la tera, che porcaria. Go macià tuta tovaia, ne pa na via. St'inverno te porto a Cortina, go tacà da marso a far limusina, sparagno benzina, pago litorina, voia conquistarte, sa goia da far. Parché te si na bea putea, partir me faria a pie tuta la Romea, da Sotomarina ad Eraclea, oh, oh. E ndemo deso in Camporea, te ilumini a note, te fè ciaro fa na stea, te compraria na casa in Albarea, oh, oh. E proprio quando go perso le speranze, te moi un ruto che me spetena. Te cavi na oca e te tiri zo e mudande. Oh, finalmente na tosa che no vol l'american, ma uno genuino che vien da Selvasano, te te toi da vestire da Prada o da Max Mara, ma te vè al marcà come na vera boara. E ora gnente pedrochi, ma coeasion e articiochi, te presento ai genitori, te piaxe a gran che tratori e no te bai el reggaeton, ma te preferisi el liscio e dritto. Parché te si na bea putea, partir me faria a pie tuta la Romea, da Sotomarina ad Eraclea, oh, oh. E ndemo deso in Camporea, te ilumini a note, te fè ciaro fa na stea, te compraria na casa in Albarea, oh, oh. Parché te si na bea putea, te ilumini a note, te fè ciaro fa na stea, te compraria na casa in Albarea, oh, oh. Yes. Questa è Putea e a trovè su el nostro canale. Putea, questo è un pezzo nostro, spero che ve piasa. Da dedicare a tute, a tute le bee putee. Ragazze e anche ragazzi, perché ho visto che si avvicina San Valentino, mancherà ormai un anno e tre quarti, no, tre quarti de ano, però bisogna sempre pensare, dopo, ah, eco ancora sto ano ancora i baci, cusì, perché no ghe gavì pensà ad aprile de l'ano prima? È sempre cusì che va a finire. Mi ve dago sti consigli, dopo, no, sta a voi seguirli, mi no, secondo mi, putea, beh, imparè a sonare la chitara, che gavì un aneto de tempo, cusì che fasì putea co la chitara. Esato, esato. Anche a vostra morosa. Esato, alora. Opure ne ciamè noialtri, scusa, poi anche ciamare noialtri, che a dedichemo dal vivo. I presente i mariachi che i sona soto e finestre? Eco, noialtri femo la stesa roba. E ora, quale podesimo fare, Alessandro? Fare una nova, magari, che no gavemo mai fato. Ma sì, perché no? Perché no? Ne farei una nova che non avevamo mai fatto. Ne farei proprio una nuova che non abbiamo mai fatto. Dai, femo questa, femo Vivi la vida loca. Mai. Living la vida. Che po', mi disevo sempre Vivi la vida loca, ma in verità xe Living la vida loca. Vabè, insoma. Living la vida. Living la vida loca. Ma xe... Questa xe nova, quindi podarisimo fare dei erori, va, scolta. Living la vida, living la vida. Che ovviamente la ghemo riarangià a maniera nostra. A sagra, me scolto el liscio, ormai me so calmà. A 20 ani go ciapà el ris-cio e deso a so papà. Rivo a fine che so picà, voevo scapare in Egito, me consolo co Instagram. So za pien de problemi e so sempre sensa schei, gh'è da pagare tase, da portar a scola i putei, ma chealtri come fai? No so, ciapa su, va là, mi penso so a gnoca, gh'è da laorar, mi go in mente a mona, gnanca e vojo ben, par mi chi che toca, toca. Ma va sempre che me riva un pato inte a boca, me tira na gran bea soca, ma mi penso so a gnoca. Pa, pa, para, pa, pa, pa. Pa, pa, para, pa, pa. Pa, pa, para, pa, pa, pa. Pa, pa, para, pa, pa. Me ligaria al coio na bea piera e go finìo de triboear. Apuntamenti via Fratelli Bandiera. No. Ma se me sgama, so ciavà. So za pien de problemi e so sempre sensa schei, gh'è da pagare tase, da portar a scola i putei, ma chealtri come fai? Ciapa su, va là, ma mi penso so a gnoca, gh'è da laorar, ma mi go in mente a mona, gnanca e vojo ben, ma mi chi che toca, toca. Ma va sempre che me riva un pato inte a boca, me tira na gran bea soca, ma mi penso so a gnoca. Pa, pa, para, pa, pa, pa. Pa, pa, para, pa, pa. Pa, pa, para, pa, pa, pa. Pa, pa, para, pa, pa. Yes! Bene! Questa qua è, sì, insoma. Ma come mai, Mario, via Fratelli Bandiera, cioè, se dà apuntamento de solito copiete là, come funsiona? Xe cusì? Sì, xe na via, parché xe na via industriale, xe na via comerciale industriale. Ah, i negosieti, tuto, sì, capìo. Sì, sì, sì. E no so pratico in che zone là. Ora femo un altro. Più international, corso Stati Uniti, no so, me piaxe altre avenues, disemo, eco. Ah, e ora, e ora, e ora, speta che qua ghe xe discusioni che evitemo de, lasemo perdere. Ah, e ora. Genovese. No, genovese anca no, genovese anca no. No, va, no, con tuto el rispeto. Beh, che semo sempre al nord. Sì, esato, semo sempre al nord comunque. Alora, provemo. Vabè. Scolta. Femo questa qua, femo Sì, Paradiso vai, Città. Vai. Alora, speta che me ricordo come fa. Mac, mac, insomma, i dialetti sono molti e vari, so. Ok. One, two, three and four. Mi che me spaco e domeneghe. E el trafico in Romea da Padova. E morose gera za cueo fora là. E par ragiungere ghemo dovesto corare. A pi me vardo in giro e vedo che ghe xe pien de fighe che pare ese scè. Ghe bevarò un fià su, ghe bevarò un fià su. E dime, parché me piaxe pure quei del '63. Me giro pansa baso e fago un fos. E morose no se incorto, no so ancora parché so qua. A vagarò ai bar. Xe che domenega al mare a me se inbriaga. come a maionese, rosi come el ton. Semo partii da Dolo pa ndare fare un giro al molo, pa vedare tose in bikini, partimo za onti a fare malani, ma mi ghe provo ad ogni costo, anche se paro un bruto rospo, stao sdraià co a me insalata de riso. Almanco me consolo, bevemo co Arturo el feraiolo, un fià de mojiti e prosechini, co ndemo al mare no tornemo mai sani. Mi so sdraio beo rosto e Arturo lì al mio fianco me dirà: "Porto insalata de riso." Xe che domenega al mare a me so inbriaga. Mi so sdraio beo rosto e Arturo lì al mio fianco me dirà: "Porto insalata de riso." Bene, sicuro meglio di Salda Vice per Eurovision. Grazie. Grazie Marco, e insoma, meti na bona parola se te ghè qualche contati. Poder fare Pedalò Festa Granda? Cosa dito, Mario? Poder fare Pedalò Festa Granda? Podemo provare. Podemo provare. Solo per te, caro Marino Satin, visto che ti presenti così bene con nome e cognome, provemo a far Pedalò. Ma ghe xe anche altri che se presenta con nome e cognome, gheto capìo? Nialtri sempre pseudonimo, mi Toro e lu da Monta. Dai, femo un atimo qua. E ora, Pedalò. Speta che a trovo, speta che a trovo, speta che a trovo. Intanto ricordemo e nostre date, ripetemo, ripetemo, ricordemo e nostre date. 30 maggio. Artuso Farm, Carinati, Treviso. In acustico. In acustico. 12 giugno, microbirrificio Zuppa di Sasso, Motta di Livenza, provincia di Treviso. 4 luglio, Balutin a Corbola, in provincia di Rovigo. 11 luglio, Il Borgo Montebello, Montebello Vicentino, provincia di Vicenza. 25 luglio, Molo 517 a Schio a Vicenza. E forse ad agosto ghe ne femo una a Cavarzere, forse. Quindi vi teniamo aggiornati. In provincia de Cavarzere. In provincia de Cavarzere, esato. Madona, con tuti sti numeri che te ghè sparà, Mario. È vero, è vero. Me toria un secondo par bevare do biancheti e tre spuncioti, vito? Bisogna sempre abinare. Se te abini un numero a un ogeto, te ricordi tuto, capìo? Alora, speta che no trovo Pedalò Festa Granda, ma che xe ancora qua da qualche parte, però. Sì, che go visto, a meno che el Pedalò no sia partìo pa Croasia. Tanto, queste qua ricordemo tuti i pezi che trovè sul nostro canale, dopo qua, eco qua. E dopo qualcun che ne ferma el video, vabè, questa qua xe quea. Vai, Marino. Femo un fià pi basa. Dedicato a te. Xe finìa setimana, xe venare sera, vago fora coi amici, bere rum e pera, e torno a casa par mesanote. Credi che UFO! In disco a balare, ma la pista xe za piena, bele fighe che sculeta co la Macarena, ma go me morosa che rompe balote. Ma dai! La me ciama 20 volte sul telefono e la sbeca, pare che la ga un megafono. E mi in mezo al casoto col me amico Ciosoto, diso che so con lu, invese semo in 18. La me dixe: "Varda, no sta torme in giro, vedo tete dapartuto, lo go za in tiro, co te torni te in bareto, stago del balcon che so proteto." Yeah. Ostia, xe za le 3, la dona la me speta in pie. Ma bisogna che i me liga, te scoli un ombrelon e vien zo un s-ciapo de figa. Oh, oh, stanote faso el gigolò. A casa no ghe tornarò, sti culeti i me manda via de testa e fin doman matina stemo qua a fare festa. Sti sta, sti sta, vojo restare un po' sensa morosa, festa granda, sensa la tipa che a rompe, xe gelosa. E doman ciapemo el sole qua soto Marina, dopo femo aperitivo in spiaja Rosolina. E da Bibione mi rivarè al Po. Oh, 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 tacà a Jesolo col pedalò. Oh, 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 e tuto el Veneto che fa feston. Rivo casa ae 7, festo un bueo, la xe ancora in pie, la ga in man el matareo. Fora da qua, sta casa no xe un albergo, mi la mando in figa come se dixe in gergo. Ciami tosi, me ciamo Tore, torno in pista ancora un par de ore, tanto doman no torno in fabrica al lavoro, vai de carafe, Copacabana e Radio Sboro. Stravacà sto sdraio a provarghe co le tose, sta serata qua me costerà de pi del Mose. Semo fora, fa i balconi, coasion co el Negroni, sempre in spiaja fin al tramonto, finché so inbriago. Ostia, xe za le 3, la dona la me speta in pie. Ma bisogna che i me liga, te scoli un ombrelon e vien zo un s-ciapo de figa. Oh, oh, stanote faso el gigolò. A casa no ghe tornarò. Sti culeti i me manda via de testa e fin doman matina resto qua a fare festa. Sti sta, sti sta, vojo restare un po' sensa morosa, festa granda, sensa la tipa che a rompe, xe gelosa. E doman ciapemo el sole qua soto Marina, dopo femo aperitivo in spiaja Rosolina. E da Bibione mi rivarè al Po. Oh, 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 oh. E me acorzo che sto ben da solo, coi me amici femo festa sora al molo. Co sarado par spunti e a mezogiorno se bevemo un prosechin. Do che ndemo no lo so, ma faremo un rabalton. Intanto femo un altro giro sul me pedalò. Da Caorle a Jesolo. Oh, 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 sti sta, sti sta. Vojo restare un po' sensa morosa, festa granda, sensa la tipa che a rompe, xe gelosa. E doman ciapemo el sole qua soto Marina, dopo femo aperitivo in spiaja Rosolina. E da Bibione mi rivarè al Po. Oh, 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 da Caorle a Jesolo col pedalò. Oh, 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 e tuto el Veneto che fa feston. Yes. Questo era Marino Sattin, questa era per te. E femoghe l'ultima. Ah, e Zupa di Sasso, eccoci qua. Saluto Michele, Michele del microbirrificio Zupa di Sasso, me par de capire, cioè, Sarà, no so. Collegamento me pare logico. A proposito de logica, Mario, a proposito de logica, ti te ne intendito de logica? Sì, ma de solito sì, de solito sì, de solito sì. Ok, ok. De solito sì. No te ghè bisogno che te spiega dea logica, vabbè. No, però se vuoi sapere dea logica. Grazie, te la piaxesta, Marino, ben, so contento. Grande Marino. Però se vuoi sapere de più su a logica, vegni al nostro concerto. Al microbirrificio Zupa di Sasso. Esato. Che l'è? E a Motta di Livenza. Mamma mia, oh, studiato, ragazzo, ha studiato. Ragazzi. Parché no se coneta qualcuno adeso, dixe: "Ma questo xe el bacan version cugini di giù", insoma. Femo questa. Femo questa, Alessandro. Sa dito. Alora, dopo tuta questa estate, parché questi xe pezi estivi, no? Gavemo fato Paradiso, Insalata de riso, gavemo fato Pedalò, che xe tuti pezi estivi. E cosa sucede in estate? Sucede che te fè un drito, che de sera dele volte te capita che no te si bon tornar casa e ora te toca star in pie. Come diria Max Pezzali. Femo un fià pi lenta, parché se no ciapemo masa veloce. I me ga dito: "Vara che te te sbai, no metare el Campari inte a bira sbisiai." Dopo un paro pensavo de tornar casa mia, ma quel che guida el s'à bevù tuta la bireria. Doman lavora me Faso drito, faso drito parché xe na bira, ma finiso sempre pa bevarne tre. Faso drito, faso drito parché casa mia ormai xe proprio inavvicinabile. Ancora deso no capiso parché ripeto i stesi erori, so semo come un bebè. I ga zugà calceto col me sarveo, che altro dì me so sveià, ma ghevo a facia come Ribéry. Se vo vanti me morosa va col vicin. Faso drito, faso drito parché xe na bira, ma finiso sempre pa bevarne tre. Oh, faso drito, faso drito parché casa mia ormai xe proprio inavvicinabile. Me sveio e no me ricordo pi gnente. Ringrasio el cielo che go ancora tuta a patente, però me incorzo che me fa mal drio e ciope. E el fradeo de a tipa mata tua ieri note me ga fato un va in mona co e scrite storte. Faso drito, faso drito parché xe na bira, ma finiso sempre pa bevarne tre. Faso drito, faso drito parché casa mia ormai xe proprio inavvicinabile. Grazie, bene, grazie, grazie. Benissimo. Grazie. Va ben, ragasi. E ora, sa dito Mario? Sì, ve ricordemo che i nostri live, no ghe semo solo noialtri do, ghe xe tuta a band, ghe xe un mucio de ambaradan, insoma. Tuti, tuti a mantegnere qua. Ah, ma io poso? Esato. Me spiase, ragasi, cusì. Alora. Sa dito Mario? Beh, xe 10:20, ndemo in leto, ragasi, sa dito, cioè, un 50 minuti de direta. Sì, dai. Dai, e ora o ne dixì l'ultima che volì sentire, o se no ve saludemo qua, dai. Sì, anca parché doman bisogna, qualcun ga da lavorare, qualcun, no ghemo dito chi. Doman sona e qualcun ga pur da stuarla sta sveia, quando che sona. Esato. Vedemo, dai, 10 secondi, se entro 10 secondi qualcuno no ne sugerise na canson, se no. Se no, femo. Se no, femo a prosima setimana. Se no, setimana prosima che ne femo un'altra. Con nuovi pezzi. Va ben. Vabè, grazie Marino. Dai, grazie a tutti, tosi, per essere stati con noi. Bella. All'acustico rustico. E gnente, se agiornemo, vardè e nostre, i nostri reel par restare agiornai su che canson che femo. A parte che ghe n'era, vabè. Vabè. E basta, questo xe quanto. Beh, vedemo se riusimo a far magari, o se proprio femo l'ultima. Però no me so scrito. Beh, posemo provare questa al masimo. Vai, prova, provemo. Provo a fare na canson, provo a fare na inversion. No, provo a fare na canson. Questa no la ghemo mai fata. Dai, provo a fare questa, vedemo se so bon farla. E poi basta. Speta, speta un atimo. Ok, ok. Ciao, come mai parlate in dialeto? Nialtri ne à insegnà, ghemo fato le scuole proprio in dialeto. Cioè, l'italiano xe la seconda lingua, infati un fià sì, lo mastichemo, però prima lingua xe proprio dialeto. Va ben, esato. Però no semo boni de parlare altro. One, two. Speta un atimo, faso un giro. One, two, three, four. Go dovesto dirghe adio a Adirondack. Da 6 mesi bevo tè, solo tè. Ora che me so sposà, no fago più e siè. Vita sana, paseià, basta bar. Na volta vago torme un cafè, varda chi che ghe xe. No vojo gnente da bevare, ma so za pien. Na serata in bar, ombre che se piega. Na serata in bar, so za sasinà. Na serata in bar, vojo na carega. Na serata in bar. One, two, three, four. Me ga dito me apà, te fè schifo ai can. Mae a testa, che rotura, brasa tolte a l'agricoltura. Vago ae poste, cato l'oste, dixe: "Che fine gheto fato?" Vegnaria ma no poso pi, me muiere me fa un culo cusì. Na volta vago torme un cafè, i me dà in man na Beck's. No vojo gnente da bevare, ma so za pien. Na serata in bar, ombre che te piega. Na serata in bar, so za sasinà. Na serata in bar, vojo na carega. Na serata in bar, na serata in bar, ombre che te piega. Na serata in bar, so za sasinà. Na serata in bar, vojo na carega. Na serata in bar. Yes. Basta. Grazie a tuti, tosi. Note, bona note. Alla prossima. Good night. Ciao.